Marit Bouwmeester is yn Miami by de wrâldbekerwedstriden tredde wurden. Yn de medaljerace fan de Laser Radial hie de ynwenster fan Warten healweis de lieding, mar Bouwmeester koe har foarsprong net mear fêsthâlde. Ja, ik gong as earste yn de medal race, dus dat wie jammer dat ik dat net fêst koe pakke. De hiele wike is it al waar wêr't je net echt op kinne ferdedigje. En ik lei foar de beide dames. En toen moast ik noch yn je krúsrak, mar toen gong ik presys wol ferdedigjen. Dus dat wie net hiel erch handich en dêr waard ik ek hurd foar bestraft.